Ун пирки пӗр иккӗленмесӗр хӑйӗн пурнӑҫне театр ӳнерне халалланӑ теме пулать. Ахальтен мар куракан юратӑвӗпе хисепне ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Дмитриев ячӗпе 60 ҫулхи юбилей каҫӗнче вӗҫсӗр-хӗрсӗр саламсем, ӑшӑ сӑмахсем янӑрарӗҫ, сумлӑ наградӑпа парне те нумай пулчӗ. Театр искусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн юбиляра республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре театр деятелӗсен пӗрлешӗвӗн Хисеп грамотине парса малалла та хавхаланса ӗҫлеме сунчӗҫ килнӗ хӑнасем. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн залне ҫак каҫ Николай Дмитриевӑн тӑванӗсем, ентешӗсем, ӗҫтешӗсем, пӗрле вӗреннӗ тусӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Алексеевич 1983 ҫулта Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Унта ялан ҫумра пулнӑ, халӗ тӑван республикӑн театр сценисем ҫинче ӗҫлекен юлташӗсем юрӑллӑ-кӗвӗллӗ саламӗнче ҫамрӑк чухне пӗрле ирттернӗ вӑхӑта аса илчӗҫ. Эсӗ Коля, Николаша, ултӑ Кольӑран пӗртен-пӗри хӗрлӗ ҫӳҫличчӗ, катраччӗ. Ҫавна пула кудряш тесессӗн йӗри-тавра такам пӗлетчӗ. Тӑван тӑрӑха таврӑнсан ҫамрӑк артист Чӑваш академи драма театрӗнче ӗҫленӗ. 1993 ҫултанпа ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫинче. Николай Сидоровӑн пьесипе лартнӑ Шупашкарти савни камитре Василий Фомич, Михаил Желтовпа Иосиф Трерӑн Асамлӑ вӑйӗнчи салтак, Антон Чеховӑн Вишневый сад хайлавӗпе лартнӑ постановкӑри Прохожий. 2008 ҫулта хамӑр республикӑри театр коллективӗсем хушшинче чи лайӑх арҫын ролӗ номинацире чысланӑ юбиляра. Пӗлтӗр «Чи хаклӑ пуянлӑх» спектакльти Савтирек ролӗшӗн Николай Дмитриев наци театрӗсен регионсем хушшинчи фестивалӗнче жюрин тӗп призне тивӗҫнӗ. Сцена ӑсти кӑна мар, пурнӑҫра кирек епле ӗҫре те пултаруллӑ пулнине палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Вӑл пултаруллӑ ал ӗҫ енчен те ҫав тери илемлӗ кӑмака хума пултарать. Ҫав тери илемлӗ ӑсталама пултарать, пӗлетӗр-и? Вӑл ҫав тери ырӑ чунлӑ ҫын. Вӑл чӑнах та чи лайӑххи, чи маттурри, чи илемли. Гастрольсенче тепӗр чухне темле пӑтӑрмаха та ҫакланаҫҫӗ артистсем. Николай Дмитриев кун пек чух кирек епле лару-тӑруран та маҫтӑрла тухма пӗлет. Часах юрӑхлӑ сӑмах хушса хурать те залра ларакансене тавҫӑрулӑхӗпе тӗлӗнтерет, теҫҫӗ ӗҫтешӗ пирки актерсем. Пӗррехинче пӗр ялта хӗрсе спектакль пынӑ самантра артистсен пуҫӗ ҫине электрици лампи шап туса ҫурӑлать. Пурте сехӗрленсе шак хытса тӑраҫҫӗ. Вӑл вара ҫухалса каймасть, пьесӑра ҫук сӑмахсене таҫтан шыраса тупать те эх, Куҫма, паян та сыпса лартнӑ, пӑшалӗпе шаплаттарса кураксене хӑратса ҫӳрет тесе хурать. Хӑйӗн ӗҫӗнче чӑн-чӑн профессионал ята тивӗҫнӗ Николай Дмитриевӑн юбилей каҫӗ куракансем ҫӗнӗ мӑшӑрӑн ҫӗркӗске камитне курса киленчӗҫ. Николай Сидоров пьесипе лартнӑ постановкӑра вӑл Кахвун сӑнарне калӑпланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.